أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш, хьалха цкъа дӀадолийна цхьа жайна дара вай. Вай масех цӀе йийца а йийцара, тӀаьххьара дийцинарг Ал-Ваххаб бохуш йолу цӀе яра. Цуьнца йогӀуш йолуш кхин цхьа цӀе юьйцур ю вай тахана, Ар-Раззакъ аьлла, рицкъ луш верг аьлла. Ар-Раззакъ цӀе Къуръан тӀехь, иштта цу сигӀат тӀехь, цу куцара, цу кепара цхьана меттехь беана яц иза. Иза Зарият сурат чохь: «إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين». Ва Алла, и АллахӀ ву иза Ар-Раззакъ волуш волу. Ар-Раззакъ сигӀатул мубалагӀа ю. МубалагӀа, я и рицкъ дукха луш верг ву иза. И рицкъ даккха бахьана луш верг ву иза. И рицкъ даккха аьтто беш верг ву иза. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Ар-Раззакъ хилча, и цо рицкъ массо а чохь са долуш долу, мел долуш долу, ша кхоьллина долуш долу хӀуманна рицкъ луш ву иза. Адамаш юкъахь бусалба валахь, керста валахь башхалла яц, иза Ӏата рубубийя эр ду вай цунах. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела Раббул Ӏаламин ву. Массо а Ӏаламаш кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела хилча, и ша Рабб хилча, цо массарна а латтош ду и рицкъ. Амма ал-Ӏатаул улухӀийя, ау Ӏатаул улухӀийя и хилча, АллахӀ Дала шен хаьржина болуш болу муъмин нахана къаьсттина луш долуш долу рицкъ ду иза. Рицкъ аьлча вайна мотт ца деза, деа ахча ду. Рицкъ ахьа пайда мел оьцуш долуш долу хӀума рицкъ ду. Рицкъ захир хуьлуш ду, рицкъ батин хуьлуш ду. Захир вай дегӀан оьшуш дерг ду, захир гуш дерг бохург ду, амма батина иза гуш доцург ду иза, вай хьекъал, вай даган оьшуш дерг ду иза. Ӏилма дерг, Дела хьахавар, тӀаккха Ӏибадат деш царах вай хилар, иштта вай чохь болуш болу доьзал, вайна муьтӀахь йолуш йолу хӀусамнана, уьш ша дерриге рицкъ ду иза. Вайна мотт ца деза, рицкъ деа ахча ду. Цундела боху вай иза. Цхьана Ӏеламстага боху, Ар-Раззакъ аьлча, «هو الذي خلق الأرزاق والمرزوقين» боху. И рицкъа, и шен рицкъ кхуллуш, шен рицкъ луш берш кхоьллинарг ву иза. «وأوصلها إليهم», и рицкъ царна дӀакхачийнарг ву иза. «وخلق لهم أسباب التمتع بها», и рицкъ даккха бахьанаш царна делларг ву иза боху. Оккхахь: «والرزق رزقان، رزق ظاهر», элира вай, дегӀан дерг, «ورزق باطن», тӀаккха иза АллахӀ Дала хьуна луш болуш болу кхетам, хьуна луш долуш долу Ӏилма, и ша дерриге а ризкъул батин ду. И шиъ а рицкъ луш верг АллахӀ ву. Делахь а, «يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر», боху Дала. Шен луучунна шортта дӀахоьцу цо иза, шен луучунна гатто йо цо иза. И дукха деллера аьлла, АллахӀ Дала и цунна лерам бина бохург дац иза, кӀезиг деллера аьлла, цунна сийсазло йина, и эшам бина бохург дац иза, и ша дерриге АллахӀ Дала вай зуьйш ду. Адам, хӀокху хӀора лайи, хӀора адами, хӀокху цӀерца йолуш йолу, цуьнан юкъаметтиг муха хила еза хьуна аьлча, уггар хьалханиг: «أن يعرف حقيقة هذا الوصف», боху цо. Ар-Раззакъ бохуш долуш долу цӀе, цуьнан кхетам хила беза цуьнгахь боху, кхета веза и боху. И Раззакъ бохуш йолуш йолу цӀе АллахӀан бен яла йиш йоций. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна рицкъ луш верг АллахӀ бен вац, субхьанаху ва таӀала. Адамех эр ду вай разикъ. ХӀунда аьлча тӀаьхьо и дуьйцур ду вай, «وهو خير الرازقين» аьлча, рицкъ лушчарах гӀолиннаг ву-кх ма аьллий цо, АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Делахь а и баккъала рицкъ луш верг АллахӀ бен вац вай. فلا ينتظر الرزق إلا منه. АллахӀера бен рицкъе сатуьйсур дац цо боху. ولا يتوكل إلا عليه. АллахӀе бен тӀе болх буьллур бац цо боху. ШолгӀаниг боху, أن يرزقه علما هاديا боху АллахӀ Дала. Ӏилма ло цунна, цхьа нийсонна тӀе нисвеш. ولسانا مرشدا معلما, хьо Ӏамош, хьуна кхетам луш мотт ло хьуна, ويدا منفقة متصدقة, сагӀа луш куьг ло хьуна боху. ويكون سببا لوصول الأرزاق الشريفة إلى القلوب بأقواله وأعماله. ТӀаккха иза стагах бахьана хуьлу хьуна кхечарна рицкъа церан дегнашка, церан дегӀе и дӀакхачо. ХӀунда аьлча, وإذا أحب الله تعالى عبدا боху, АллахӀ Дала шен лай дукха везахь, أكثر حوائج الخلق إليه. Кхидолу халкъ цуьнга хьашт хуьлуьйтур ду боху цо. Адаманна делахь хӀора стаг шега хьашт хилча, и нах кӀордо ца беза цуьнан, и Дала шена делла долуш долу ниӀмат дуй хаа деза цунна. Делахь вай гӀийламаш ю, вай кӀадло. ومهما كان واسطة بين الله وبين العباد في وصول الأرزاق إليهم فقد نال حظا من هذه الصفة. И сифат адамегахь хила дезаш ду, على كل حال, боху кхо доцца аьлча. أثر هذا الإثم على المؤمن боху. Муъмин стагана хӀокху цӀеро еш йолуш йолу асар хӀун ю те? Аьлча, хӀокху жайна тӀехь боху: المؤمن آمن على رزقه أن يفوت боху. АллахӀ Дела Раззакъ вуй хууш хилча муъминан, АллахӀ, муъмин стагана, Делан лайна, АллахӀ Дела Раззакъ вуй хаахь, и шен рицкъ шех дер доций тешам хуьлу цуьнан боху. И цхьа асар ду цуьнан. فإن الأرزاق في ضمان الله الذي لا يخلف وعده. ХӀунда аьлча Дала чӀагӀо елла, ша рицкъ лур ду аьлла, шен чӀагӀо йохош вац АллахӀ Дела. ولا يضيع عبده, шен лай эрна тесвитар волуш вац иза. ХӀунда аьлча вай цхьа сингаттам тӀебеачий олуш долуш долу аятах: «إنا لله وإنا إليه راجعون» ду-кх. «لله» бохург цигахь ламу тамлик олу цунах. Я вай Дела ду, шен долахь долуш долу, Дала зе дойур дац. АллахӀ Дела долахь ду вай. ХӀара подставка цхьана хенахь дечиг хилла, хӀокху дечиге тӀе ас диг детташ, урс хьоькхуш, херх хьоькхуш, хӀара дечиган хуьттаренна дина дац ас иза, хӀокху цхьа битаме ялий, хӀара хаза хӀокху сурте дӀахӀоттархьама йина ю-кх ас иза. АллахӀ Дала вай мел чӀогӀа зийчий, вай шега дерзадархьама, вай юханехьа дика хилийтархьама деш ду иза, хӀунда аьлча шен долахь вай долу дела вайна къинхетам бан лууш ву иза. «إلا من رحم ربك فلذلك خلقهم», боху Дала. АллахӀ Дала къинхетам бина воцург, цундела кхоьллина ду-кх вай боху. Цундела хӀокхахь боху: «ولا يضيع عبده», шен лай зе войур волуш вац хьуна цо. «وقد خلق الأرض مهادا وفراشا وبساطا وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وجعل فيها معايش ووعد عباده فيها بكفالة الأرزاق». АллахӀ Дала хӀара латта кхолла а кхоьллина, хӀокху латта тӀехь адаман мел оьшуш долуш долу, мел бан безаш болуш болу аьтто бина вайна. Цул совнаха АллахӀ Дала чӀагӀо йина вайна боху рицкъ лур ду аьлла. И чӀагӀо ечу хенахь «وعدا كرره», юха-юха йина-кх цо иза. «وأكده وأقسم عليه», тӀе чӀагӀо еш, тӀе дуй бууш. «وعد كريم لا يبخل», боху цо. Комаьрша волчу волу АллахӀера, цкъа а бӀаьрмсиг воцучу волу АллахӀера чӀагӀо ю иза. «قدير لا يعجز», массо а хӀуманна ницкъ кхочуш, цхьана а хӀуманна гӀорасиза хир воцуш волуш волу АллахӀера чӀагӀо ю иза. «حكيم لا يعبث», хьаким, массо а хӀума олуш дерг, деш дерг шен меттехь хилар ду, мудрый олу цунах, забаре доцуш. АллахӀ Дала боху: «وكان وعد ربي حقا». Баккъала шен чӀагӀо, баккъала чӀагӀо ю хьуна ша йинарг, вай цкъа а йохур йоцуш йолу. «وعد الله لا يخلف الله وعده». АллахӀ Делан чӀагӀо ю иза, шен чӀагӀо АллахӀ йохош вац хьуна, «ولكن أكثر الناس لا يعلمون», боху. Дуккхачу нахана хаам ца хаьа иза. إن الله هو الرزاق, боху Дала. Баккъала и АллахӀ, سبحانه وتعالى, الرزاق ву хьуна, ذو القوة المتين. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву хьуна иза. وفي السماء رزقكم وما توعدون, боху. Стигалахь, хӀокху латта шуна гон дӀа массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала шуна рицкъ хир ду боху шуна, рицкъ ду шуна боху Цо вайга. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Юха АллахӀ Дала Ша Шеца дуй бууш боху, стигланаш кхоьллина, латташ кхоьллина волуш волу АллахӀ Делаца дуй бууш, إنه لحق, бакъ ма ду шуна иза, مثل ما أنكم تنطقون, хӀинца аша къамел деш хиларх терра. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Цхьаллиг вара цхьа са долуш хӀума ма дац хьуна, хьайба я адам ма дац хьуна хӀокху дуьнен чохь, АллахӀа шена рицкъ луш бай. Иштта хӀокху аяташ гойту вайна, АллахӀ Дела рицкъ луш хиларрий, Ша хир ду аьлла долуш долу, лур ду аьлла долуш долу рицкъ, и чӀагӀо АллахӀ Дала кхочуш йийр хиларрий. И иштта дуй хиъча, муъмин стаг и цу хӀуманна сагатта хила ца веза. Муъмин стаг и цу хӀуманна паргӀат хила веза, делахь а чохь вижина Ӏа ца веза иза. Иза ву шен лело дезаш долуш долу бахьана лело деза, хьанал агӀо лаха деза цо иза. ХӀунда аьлча хьанал дерг беркат хуьлу, хьарам дерг хьуна цунах, хьуна дуьхьал довлий дӀахӀуттур ду иза. بهذه الضمانات يعيش المؤمن حياته آمنا على رزقه, боху. Иза и кхетам иза адамегахь балахь, и тешам адамегахь балахь, шена хир долуш долу рицкъана, шена хир ду-кх аьлла тешаш волуш вехар ву иза, مطمئنا إلى أن الله لا يهلكه جوعا. Ша хӀаллаквийр воций хаьа цуьнан тӀаккха. وهو الذي يطعم الطير في الوكنات والسباع في الفلوات والأسماك في البحار والديدان في الصخور, боху цо. Хи чохь долуш долу чӀерий, хьаннашкахь йолуш йолу акхарой, тӀулг юкъахь долуш долу нӀаьнешна рицкъ луш ма вай иза. Дела цхьаъ ву бохуш волуш волу АллахӀ Дела лайна, шен лайна тӀаккха далне лур ду цо иза. Иза адамийн цӀерца хила езаш йолуш йолу юкъаметтиг ю-кх вай, иза асар ю-кх вай цунах йолуш йолу вай. ТӀаккха хӀокху жайни тӀехь ШаӀравис боху, масалан, «قل من يرزقكم من السماء والأرض», боху пайхамаре. Ала боху, стигалара, латтера шуна рицкъ луш верг мила ву алий. ХӀокхахь долуш долу хаттар хаа лууш хаттар дац. Ай истифхам такърири олу цунах Ӏарбоша. Масалан, Яхьъя кӀанта, масалан, бохуш догӀу ас иза. Сан дас суна хӀара а ца оьцу, суна важа а ца оьцу, суна хӀумма а оьцуш вац и боху-кх, масалан, боху цо иза. ХӀокхо массо а ма оьций хаьа суна. Делахь Яхьъяна хезна и къамел. Яхьъяс боху, хӀара хӀума цуьнан цӀе яьккхина, хӀара хьаэцна, хӀара мача хьаэцна, хӀара коч хьаэцна, хӀара хӀума хьаэцна бохуш цӀераш йоху цо, и цкъа кӀанта ахь эцнах боху цуьнга иза. И хӀокхо цуьнга хаттарш дечу хенахь, и хьаэцна хаа лууш хоьттуш ма дац и Яхьъяс иза. И ша эцний хууш дуьйцуш ду цо иза, вукхунна и хаий хоуьйтуш ду цо иза. Иштта стигалара, латтара рицкъ луш верг мила ву бохуш хилча, и АллахӀ вуй хаа дезаш ду вайна иза. И АллахӀ ву-кх рицкъ луш верг аьлла хаа деза вайна. Вайн суна-м ца делла хӀума аьлла хета дезаш дац вайна, вайна АллахӀ Дала денахь, буса цкъа хадош доцуш долуш луш ду и рицкъ. والله تعالى أعلم. Юха и ӀатаӀул-улухӀийя юьйцучу хенахь боху хӀокхо: «فكل شيء ينتفع به الإنسان يسمى رزقا». Адамо шех пайда оьцуш долуш долу ша дерриге хӀуманах рицкъ олу вай, لكن, делахь, لنا أن نفرق, вай къасто деза шуна, боху цо, بين الرزق الحرام والرزق الحلال, хьанал дерг, хьарам дерг. ХӀунда? لأن الحرام منفعته عاجلة. Хьарам дерг хӀокху дуьненахь дӀадер ду хьайн, боху цунна, эхартахь хьуна дуьхьал долуш. أما الحلال فقد يكون منفعة قليلة من نظر البعض، ولكنها كثيرة الخير ودائمة التجدد. Амма хьагуш кӀезиг далахь, хьанал дерг, шортта шегахь беркат долуш, юха-юха карладолуш хир ду хьуна и, боху цо. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. Ай, فضل بعضكم على بعض аьлча, цхьаволчунна АллахӀ Дала سبحانه وتعالى рицкъа совло, вукхунна кӀезиг ло. إن التفاوت في الرزق, боху кхо, рицкъа тайп-тайпана далар. أمر أراده الله, Дала лиъна хӀума ду-кх иза, боху. حتى يستطرق الرزق بألوانه المختلفة بين العباد. Иза рицкъа АллахӀ Дала хӀоранна тайп-тайпара кепара дӀалуш ду иза, иза лайш юкъахь и дӀасакхачийтархьама ду иза, боху, шена яздина болуш болу некъа тӀехула. Масалан, цхьаъ вехаш ву, цо дехкина иза, АллахӀ Дала цунна бахьанаш хӀиттина, вукхо мел чӀогӀа бахьанаш дича гӀуллакх ца хуьлу цуьнан. Делахь иза къечун рицкъа иза вехачуьнгахь ду. АллахӀ Дала сагӀа ло аьлла цуьнга, АллахӀ Дала закат ло аьлла цуьнга. Только адамина хаа деза-кх и шегахь и дуй. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала делла долуш долу рицкъа ду иза, и хьадаккха йиш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. والله يرزق من يشاء بغير حساب аьлла. ХӀинца хӀара аят, хӀинца хӀокхунах терра, и АллахӀ яр дуй и рицкъ хоуьйтуш, бахьана лело дезар хоуьйтуш, цхьа ши аят ду Къуръан тӀехь, Марьям юьйцучохь ду иза. Ша дерриг Ӏийса пайхамаран нана Марьям, могуш йолуш, ницкъ болуш, лелалуш и йолчу хенахь, АллахӀ Дала цо хьоьгуш къа доцуш рицкъ луш хилла цунна. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب, боху Дала. Закария йолчу михраб, михраб бан хӀара санна меттиг ю, ламаз деш йолуш йолу, Ӏибадатан меттиг ю иза. Иза михраб чу ваьллачу хенахь, Ӏай Марьям йолчу даиманна рицкъ карадора цуьнан, боху. Мичара даьлла хьуна иза аьлча, АллахӀа делла, шена луучунна хьесап доцуш ло-кх аьлла-кх цо иза. АллахӀ Дела ву рицкъ луш, хьесап доцуш. Амма Марьям Ӏийса пайхамар дуьнен чу ваккха везаш йолуш, гуттар а и гӀора цунна эш долчу хенахь, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, доккха дитт ду иза, пальмовый, тӀехь финикаш йолуш йолу, и ласаде аьлла цуьнга, иттаге ласалур доцуш долуш долу. Иза ласаде, хьуна тӀе свежий финикаш оьгур ю хьуна аьлла. Иццу меттехь вайна гуш дерг, и бахьана лело дезар гойту цо вайна. И шина аято АллахӀера и рицкъ хиларрий, бахьана лело дезаш хилар гойтуш ду вайна. والله يرزق من يشاء بغير حساب аьлча, адамна хаа деза хьуна, боху цо, и хьесап дар, иза АллахӀера кхечунна ду хьуна, боху, хӀунда аьлча вайна мел дукха хилчий хӀокху дуьнен чохь догӀуш долу рицкъа, тахана вай Forbes бохуш, и олигархаш болуш болу, хӀоранна хьенан мел ахча ду хаьа, мел дукха хилчий, хьенан мел ду хууш ду-кх иза. Амма АллахӀ Делегахь долуш долу хӀума цӀеллиг вара цӀа чекхдер доцуш ма дай иза. Цундела ما عندكم ينفد, боху Дала, шугахь дерг дӀадер долуш ду хьуна, боху цо. وما عند الله باق, амма АллахӀегахь дерг даиманна хир долуш ду хьуна, боху цо. ولنجزين الذين صبروا, собаре хиллачарна АллахӀ Дала царна диканца бекхам бийр бу, биша боху, بأحسن ما كانوا يعملون, цара йина йолуш йолу уьш Ӏамале, церан Ӏамалел хи сов йоккхуш ял лур ю ша цуьнан, боху. Цундела цул тӀаьхьа من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, дика Ӏамал йинарг стаг валахь, зуда ялахь, وهو مؤمن, муъмин волуш, فلنحيينه حياة طيبة, ирсе дахар дийр ду ша цуьнан, боху, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إنما يملكه الإنسان, боху цо, адаме карахь дерг, مهما بلغ من الثراء محدود ومعدود. Мел чӀогӀа бахам и балахь, дагардалуш долуш, чекхдер долуш ду хьуна иза, цхьа доза долуш ду хьуна, боху. أما ما يملكه الحق الرحمن, къинхетаме волчу АллахӀегахь дерг, فهو غير محدود أو معدوم, дагардалуш цхьа доза доцуш ду хьуна. Цундела إن الحياة تكون مباركة, и хьанал долуш долу рицкъаца, АллахӀ Дала деллачух тоам беш долуш долу хӀуманца вай дахар хилахь, иза беркате, ирсе дахар хир долуш ду хьуна вай боху. АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхин цхьа хӀума ду, рицкъ тӀедан бахьанашах, цхьа дуккха бахьанаш ду. Масалан, царах ду. Рицкъ массарна а деза. Рицкъ массарна а деза, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала рицкъ шайн дезахь хӀун де боху вайга. Уггар хьалха бабу такъва ю. Цхьа неӀ ю, рицкъ тӀедогӀуш, иза Делах кхерар неӀ ю. АллахӀ Дала боху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхераш волчунна АллахӀ Дала цхьа аьтто бийр бу, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», цо сатуьйсуш доцучу агӀор, цо ладоьгӀуш доцучу агӀор АллахӀ Дала рицкъ лур ду цунна боху. Ай, хьо Делах кхоьруш хилар хьуна рицкъ тӀедан бахьанашах цхьа бахьана ду. ХӀара аят في سورة الطلاق чохь ду, зуда йитар дуьйцуш, цу сиякъехь деана а ду, цу хьокъехь деана а ду хӀара, делахь хӀара аят цу сиякъера, цу хьокъера хьаэцна, вай дахаре дирча, муьлхха метте дало йиш йолуш долу аят ду хӀара. ШолгӀа, АллахӀ Дала хьуна рицкъ луш бахьанашах хьо Далла тӀе болх беш хилар ду. صدق التوكل على الله. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀ Далла тӀе болх биллахь, АллахӀ кхачам бу цунна боху. Иштта цхьана хьадисехь деана: «لو كنتم تتوكلون على الله حق توكله», шу АллахӀ Далла тӀе аша билла ма-беззара шу болх буьллуш делахьара, «لرزقكم», шуна рицкъ лур дара цо, «كما يرزق الطير», أو كما يرزق الطير, хьозан луш санна. «تغدو خماصا وتروح بطانا». Еса гай йина ара долу иза, тӀаккха дуьзза цӀа догӀу иза. Делахь хӀокху хьадисехь цхьа тидо ян езаш цхьа хӀума ду вай, иза «تغدو تروح» бохуш дерг, Ӏуьйранна ара а даьлла, къахьоьгу цо, суьйранна цӀа догӀу иза къахьегначул тӀаьхьа. И къахьега дезар гойту цо хьадисо вайна. Иштта де хьо гергарлонаш ахь дӀахӀуьттуш хилар, силатур-рахьим, иза рицкъ тӀедогӀуш бахьанашах цхьа бахьана ду хьуна. «من سره أن يبسط الله له في رزقه», АллахӀ Дала шен рицкъ совдаккха луучо, «فليصل رحمه», аьлла, гергарлонаш дӀатуьйсийла цо аьлла. Тахана цхьа жимма бахьана, мел кӀезиг бахьанехь а, хӀокху дуьненан долуш долу хӀуманца хийла гергарлонаш догӀуш меттигаш карайо вайна, иза чӀогӀа дика хӀума дац иза. И гергарлонаш лело дезаш ду, тӀаккха хьайца лелийча лело дезаш дац иза. Хьайца лелийча лелош, хьайца ца лелийча ца лелош хилча, цхьана Ӏеламстага ма-аллара, цунах тиджарат ю, йохк-эцар ду иза. Амма гергарлонаш хьайца лелош дацахь, дӀалело дезаш ду. Хьайца и гӀо валахь, цуьнца дика хила везаш ву. Къаьсттина хьо вехаш волуш и къе валахь, тем более лело дезаш ду иза. ХӀара-м къе вара аьлла тесна вита ца веза иза, хьайга далуш долуш долу гӀо деш цуьнан хила везаш ву хьо цуьнан. Хьайн ка дан хӀума дацахь, диканиг аьлла хьехар дина. Иштта, бабу шукри, АллахӀ Дала хьайна делла долуш долу ниӀматан хьо хам беш хилар, шукр деш хилар, иза рицкъ тӀедан бахьанашах цхьа бахьана ду, неӀаршах неӀ ю иза, «لئن شكرتم لأزيدنكم», аьлла дера Дала. Шу шукр деш хилахь, АллахӀ Дала совдогӀур ду шу боху. АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматчийн кхачам бац вайга, уьш далар далур, дагар далур дац. Делахь вай иза, вай ницкъ кхочу барамехь шукр деш хила дезаш ду вай. Иштта истигъфар, хьо Деле гечдар доьхуш хилар, рицкъ тӀедан неӀаршах цхьа неӀ ю иза, бахьанашах бахьана ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا», боху сурат Нухь чохь, Нухь пайхамарс бохуш ду шен къоме. АллахӀ Деле гечдар деха, элара ша боху. Деле гечдар дигахь хӀун хир ду? АллахӀ Дала стигалара догӀа а доуьйтур ду. «يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين». Шортта ахча, шортта доьзал лур ду шуна аьлла. Цундела Хьасан ал-Басри цхьа маьждиг чохь хьехам беш волуш цхьамма тӀе а веана, йийна хӀума яаелла тхан догӀа доцуш, догӀа дегӀахь аьлла. Цо и аят дешна цунна. Кхиниг тӀе а веана, доьзал боцуш ву ша аьлла, и аят дешна цуьнан. Кхиниг веана, рицкъанах хаьдда ша аьлла, цо и аят дешна цуьнан, хӀунда аьлча и кхин а хӀума эцу аятехь дийцина долу дела. Иштта рицкъ тӀедан бахьанашах باب الإنفاق, ахь хьо сагӀа луш хилар, дӀалуш хилар ду, أنفق يا ابن آدم، أنفق أنفق عليك, сагӀа ло, ша хьуна лур ду хьуна, боху Дала. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه, боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. Аша мел чӀогӀа аша сагӀа дича, АллахӀ Дала меттахӀоттор ду шуна, юхалур ду шуна, боху. Ахь дӀадаларе терра тӀедогӀуш ду хьуна и рицкъ. ТӀедогӀучун кхин сов тӀедогӀу хьуна. Цундела бусалба стага шегахь долуш долу хӀума кхоош хила везаш вац, шен дӀадала таро йолуш долу хӀума дӀадала деза цо, иштта и сагӀа далар рицкъ тӀедан бахьанашах цхьа бахьана долу дела. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен хьанал долуш долу рицкъ лойла вайна, хьанал рицкъ лохучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.